Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga itay basay ta, kat naggapoy ti pagayam akayat na ti pailingad, itinagan a Melissa, nga agtrab-trabaho, ijay Israel. Ngam sakpay nga itay basa ti surat ni Melissa, shout out pay kadagi ti papagayam makanayon amang tartarabay iti programa tayo, akas kada Jemerfa Toronto, ni John Paul, Natividad Family iti Agusan del Sur, Mindanao. Kumusta kayo amin dita papagkayam? Ni Nathalie Uklos iti Cagayan Valley, ni Norma Armillo, ni Merly Ramos Ursula Kayari iti Riyadh, Saudi Arabia, ni Jojo Gray Cocha iti San Fernando City, La Union, ni Leonida Kasuga Carino ijay Hong Kong, ni Nadia Subair ijay Singapore, ken ni Ferds Caballero. Bisitahin niyo mati channel na no kayat niyo ang mga ganti timag ni Ferdinand Feria aka Ferds Caballero iti Baguio City. Bueno, papagayam, hintay manituloy basaan ti surat ni Melissa. Dear Lady L, naawisak mo ta nagsurat dito programa ma love letter, takayat ko nga ibinglay ito'y padas ko'y tibiyag, ajak tupulos malipatan. Nasapa ka na kiasawa, iso ajak nakalpas iti panagkadal ko. Naaddaan kami iti dua nga anak ni Bernard. Katno pa'y narigat ti adda ka bibiyag mi. Naragsak kami kadagi di akong taway, Lady L. Aging ka di makal dagi ti anak mi. Iso adumakal mat adumakal ti makastos. Nagsaritaan mi nga rod kini Bernard ti panagabot ko. Kat tinulungan nagtikapsat ko nga adda dito Israel. Nalawas ti sangit dagiti anak ko iti adayog, Lady L. Kat dandani didat palumpusan. Ngam impalawag ko, apara kadakwada ti adayog. Naglabas ti panawan na kaaddak dito Israel. Nadama kong adda kanu babae ni Bernard di Pilipinas. Diyak na mati adakos. Tadakal ti panagtalag ko kan kuwana. No paisan kami pa'y anak kalesa. Ngam, anyan Lady L. Nalaos ti sakit tinakam ko. Idi nakaawat ak iti ladawan da Bernard kan ti babae na. Tsaka mo teramida kiti dahi akong damay, Lady L. Nagsakit ti barukong ko. Dandani rin na biing agsang sangita. Turak tinalaos nga iliw ko itiyatayo. Ayat ko laang amakaawon kami iti kinarika. Ngam liniputan nagpay ti asawa. Kalpasan ti dua atawan. Nagbakasyon ag Lady L. Nagkidawmat ni Bernard iti pamakawan. Kapo iti naaramid na. Inikak nga ron iti gundaway na mangipakita iti panagpayo na. Gapot ay ayatan. Kan iso ti ama, dagiti anak ko. Nagsaritaan mi akalpasan ti duapay atawan a panagtrabaho dito Israel. Katagfrog kon. Nagsubliak nga ron dito Israel, Lady L.
kat naglabas ti makatawan anaan layas ti amin. Agingga kinala at nagtitama, manipod ijay Pilipinas. Natay ti inaudi nga anak ko. Gapo iti panakalmos na iti karayan. Kasla nagtupag ti langit kanyak tinamwa. Kat tinasakit. Sana nabantayan ti asawak ti anak mi. Kaputad da iti sidong ti babae na iti daydi aguntaway. Doble-doble asakit tinarignak Lady L. Nga pinilit ko apatibkaran ti pakinagam ko. Nagpakadakadago si ti employer ko. Tapno makaawit ak Lady L. Nagsakit para iti may sanagan nag-akas kanyang ti ipupusa iti inauding anak ko, Lady L. Kasla kayat kun ti sumuko. Nga pinanunod ko nga adda pa iti may sang anak ko. Ang makasapol kanya. Katiso tinangal-alaak iti pigsa. Sana mabubos ti panagarubos dagiti luwa. Tanakalungon maten ti anak ko asin ang puta. Kan binambantaya kiti panagawin ko. E dito tanakaragragsa ka mga narakop kanya. Iti mo na ang panagbakasyon ko. Naitamon ti buridag ko. Adyak pulos kinasasao ni Bernard, Lady L. Agingga nga inasit ka na. Kat nakid daw iti pamakawan. Gaputa na baybayan na ti buridag nga anak mi. Gapo iti kinababaero na. Rimkwas nga ron ti sakit tinakam nga imibalang. Kadyag na puutan ti panang tumpa-tumpakan kwa na. Iti namin adwad taras. Kalpasan na. Sinidir ko. Nakarkara na naghisterya ang idag sangsangit ang nangarakop kanya. Taoray aglupay itindara. Sana na may sublit ibiyag ti anak mi abinay pay anak. Nadanon nga ron ti kaaldawan ti panagsublit dito Israel. Kinasaritak ti inauna nga anak ko. Nga agtawan iti 15. Kinunak nga agpakadaak lang itinasaya at kadagiti amo. Tapno maalak dagiti benefits ko, ang nagtrabaho kadakwada. Kalpasan na, agawid akon. Kadjakon agaprodbay. Tapno maipamaysak ti panawan ko kankwana. Kinasarita nga ro dagiti naganak kanya. Nga isuda pa'y lang ti makaamoy ti anak ko. Tadyak maitalog kini Bernard. Taama nga numabaybayan na. Katitid na amin iti babae na ti kwarta. Apara iti anak ni. Nagsubliak nga ro dito Israel, Lady L. Kinasarita dakdag iti amo. Ngagtali na edak pa'y lang kadakwada. Aging ka makasapol da iti kasukat ko ang mga sikaso iti inada. Ibman no kutak nga ron ngagtali na edak pa'y lang kadakwada iti 2 bulan.
Kaputawan na pulos ti makunak iti pamilyada. Ta pamilyan, tinangibilangan ta kanya. Aging gangay ti may sangal daw. Inawagan na ti ina. Kat kinunana. Nga danadagsan na sakit ti anak ko. Kat kasapunan ang ospital. Diyak nakasawa dagos, Lady L. Panagrik na. Kat nawayos amin apigsak itinakag ko. Kat diyak na po ti panagarubos dagiti luang. Nagkararagaglangan, bayat ti panagluluang. Amaimbag ko ma, ti anak ko. Adi na pa'y kumalalaan kanya. Dagiti nga ron amok tinangpatpatibkar kanya. Malaksin iti panagkarkararang ko. Nakisarita ang kagtalina edak pa'y kadakwada. Bayat ti pan nakapaagas ti anak ko. Tadagkalagatan ti masapol para iti panagkimo na. Tasigon iti ina. Nabayag gaya man nga tarik-rik na anda. Ngam saan na nga imbang pagka. Nadlawlangan dagiti tatakal ko. Ngawanin di kaganay gayan na. Kalpasan na. Natali mo daw. Di ta na naduktanan da grabe gaya man ti sakit na. Hindi na ospital. Kaya't kuman ti agawin iti day di akong tawan, Lady L. Tapna si kaswag ti anak ko. Bayat ti panagpaagas na. Ngamawan ti umdas agatan na gastusan para iti pan nag-hospital na ngadyak manggan. Naglabas nga ron ti aldaw. Aging ga siya ka mismo tinakisarita iti doktor ti anak ko. Kat kinunana kanya. Amin nagrulangan, tinamnama iti panagimbang ti anak ko. Diya ko na mo ti ramida kiti nanggag ko, Lady L. Ingkantang ko nga ron ti panagawid ko iti Pilipinas. Tagayat ko pa yung makita si Bibiag ti anak ko. Pinalubusan dak matadagos dagiti amo. Kat pinabalunan dak pa iti tagkal agataan. Tapnoy nayon ko kano, iti busbusak iti panagawid ko. Kat si uuray da iti panagsublik kadakwada. Iti Pilipinas. Danda ni Jack kabalan na kita at tinagkutong una yan nga anak ko. Inisiman naglang ininakita na. Kalpasan na. Inturong na dagos. Inararagop ko di anak ko,
Diyak ninamnama ang nakalaglag-anan da ito'y. Sana mabubos di mo nagarubos nagitilwa. Bayat di pa nang saksaklot ko kadikwana. Naglabas ti sa magmamanungal daw. Kimapsot na kimapsot ti anak ko. Sana napulos at sobrang timakan ko na. Nakita ko na marigrigatan doon na yan. Nagsakit, Lady L. Nagsakit para hindi may saga inaakas kanya. Amang kita, di kasasaan di anak ko. Iti kadami kini Bernard, iti sibay na. Kinunana, iti nakapsot at imak na. Asan kami nagagap-apa? Apa kawana ko di amana? Saan kami nakatimag kini Bernard, Lady L? Kalpasan na. Kinunaga na bayagan ang pagawan ko di amana. Tinapatag kat umimbagan. Inayon ang takbot ni Bernard iti bagang. Bayat di pa nagsangsangit na akas kanya. Nag-isip ti anak ni ti daydi akong taway. Kading karigatan na ngay naprosan ti rupa. Bayat di pa na ngay ayos ti luwag iti pingping ko. Naimatangan ni Garot kini Bernard. Di pa nangap-abot na iti angas na. Bayat, di pa nagpungpungan na iti saglot ko. Diyak kabalanan di makit-kita, Lady L. Iso ano may umukuok iti kaungga. Tinaos asam. Naibagak ti gastoy. Anak, siba palubos akon. Mapankan. Tapnosan ka na marigatan. Sa akto timangan kat kinunag. Matungpal ko mati pagayatam, Diyos ko. Saan kat ati pagayatam. Kalpasan na. Nagkutitibag ni Bernard. Kinunana. Anak salungay-ngayan ti anak mi. Inalaragop ko ti anak ko na tayo ti saklot ko, Lady L.
kinunak. Anak, ang ginanakan. Tasan ka na makarigna iti sakit. Iti uray ka numan. Kat kinunag itinakam ko. Diyos ko. Iyawat ko kan ka. Ti anak ko. Kadagi ang anak iti panawan. Apa nang ipabunod mo kada kami. Barswa naglaan. Katawan ti karbangan. Amang question. Iti pagayatam. Tasigani at anda magamo. Iti pagsayaatan mi. Apinarsuam. Manunatawan tinapalabas manipod ti musay dagiti ang anak ko nga Idiel. Ngam sa diwa pay lang ti amin itilakip ko dagiti masama. Kadyak lang tamalamton ti panagarubos dagiti luaw. Tunggal malakip ko. Nangrunay ti panagisursurat ko. Dito'y patas ko. Nagsubliha nga ro dito Israel. Katimpakita mo't ni Bernard ti panagbaliw na. Nag-abroad ijay Korea. Kat nagawid din ijay Pilipinas itinapan atawan. Katururayan na ti isasangpat ko. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman na kiti anos mo anang urnos. Kanang ibasa dito'y surat ko. To'y pagayam mo. Melissa, Iti Tel Aviv, Israel. Melissa, pagayam ko, agyaman ak iting kapanagibinglay iti padas mo. Kinunaman na buslon ti luwa managtagtad iti panangisurat mo dito padas mo. Uray siya pagayam ko. Nabuslon mo ti luluwak ang nagtagtad iti panangibasa dito'y surat mo. Nagsakit iti barukong ting kanapasaran. Pudno nga ubing pay dagiti anak mo asin mina. Kat makunak at tagalangit at talaga dagiti anak mo. Takuna ni Apo Jesus, ako kwa dagiti ubing ti pagarian ti langit. Isu a husto ti kinunam, asaan tayo arumbang a kwestiyonaran ti pagayatan ti namarswa. Tasaan tayo akabaulan na gawatan, wano matukod ti kapanunutan na. Taparswa na tayo lang. No kasano ka nga to ti langit manipod iti na ka, kasta ka nga to ti panunot ti namarswa, ama itiling kadagiti pinarswa na. Anakastan, Melissa, katagyamanak iti kapanagsurat iti programa tayo nga. Love Letter. Kadagiti amin na dumdungan, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung nga intay basa, dito'y programa tayo Love Letter.
iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman ang unay. Don't forget to like, share, and subscribe.